mơ tư bà chìa bà rọt khả máy đô mơ tư nó cố khoảng chân mong phốn nhóm chi làn tư mơ bà chìa bà rọt tam phùm đại quạt ruột nâu mơ là biếp thơ bôn thơ tiên rồi bà quạt dây ruộng cứ giả căng mà phép bà chăm ngay rồi bà quạt á bê nhóm chi làn cắt bì phù mùi tư phù mùi hơi bê được nhóm chọc đá tư cái lãi mùi tư cái lãi mùi ruộng chăng vết tư ca xa tiền nặng rồi bà dương nâng phóng nhóm ta tu là rõm tha hạ bị đôi chiếc nhóm ta không nông nở cô khoảng chứ đăng kê gặp phong ở thơ ấy phóng thơn kê ruôn nơi tam tùm lọp chắc vì đôn vì ta kê mà thơn chăng kê thơn chăng ta ruột hai dương á chọn prap kê âm bia vậy đã dương bán phi chan nà dương chọn prap tự căn quát mơ mốc nia plư bánh tay hạ bị đôi chiếc miên rọc băng mùi đã dương mình ác dây kia tập bán tòa sọ không ai dương á miên lẹ khẩn nạ chùm lại hai đã chiên lẹ khẩn nạ ạc rõ đánh tỏi lại thấy อักรอกคลังเชียงเกมาปีพบโลกนั่งอัดเมียนนาอักรอกดอลคือเรื่องจุโรนิยมอักจุโรนิยมนั่งขมายเยอะขมิ้นตินาจุโรโดยเจ้าปัตตาสันหลังกระดังงวบนั่งมองปัตตาสอบนั่งสอบใหญ่ตับเนี่ยมันบานมองข้อใดใดเลือกขณะมวยได้จะรูปเพียบเอาเยอะปอตรึถ้าขมายเยอะเมียนเลือกขณะอักรอกขอกเกนั่งนะคือเรื่องจุโรนิยมนั่งนะรูปเพียบแต่เยอะอาจจะกวาดบานคือ จำนวนปอเปิดงวบออฟฟิเลียนเนี่ยกุมมันนี่นะบางคนเท่าโจมเอาประตอประตอกระตุยขี้เนี่ยอ๋อจะแบกกระดาษไปพบโลกนะกุมมันนี่เนาะรีกในไอโซเวียตไอเนาะมันเกะรวดเท้าจะรีกในประตอเมาอ๋อจะแบกกระดาษไปพบโลกเกะกันระบบกุมมันนี่ได้ระบบกุมมันนี่เจียตู้เต้นะบางคนเวียตายจะไปมันนึกเจ้าจังไงที่รวดเจียตู้ไปบักเกนจังเกะท้าจ้องสำรักปัดทบปมน้องได้เจียพอดไปยาวระบบมนุษย์เจริญโดยจะไง เปล่าเมียนมนุษย์แต่ตัวมาเสียตำนาการระบาดยืงตามไปสำรักพอประโยชน์ระบาดมนุษย์จานคืนนี้สำลักเชื่อวิทยาการมวยคานมันบานเตะเอาจะไปนามมาเรียงเสียกัจจาระบาดยืงตามไปสำรักวัดทบอมน้องตามไปประโยชน์มนุษย์ต่างอ้อคืนนี้ไปนามมาเสียกองประวัติศาสตร์นั้นกองประวัติศาสตร์นั้นกันน่ะมองจังตรึกไปก็มันนี่เกมเมียนวิทยาการมวยแต่เก็บเปล่าเท่าที่วิทยาการร่วมระบาดละทีหนึ่งเนี่ยนามมวยมาเสียเจ้านารบาเก การสำลักการกำจัดเจ้าคือเจ้าวิทยาการได้มันอาจวางบางขนมระบบกุมมันนี่รบประเทศต้องอ้อแต่การละทิกุมมันนี่คือเกตเวอร์แบบหนึ่งปัญตาตัวไปเกตเวอร์แบบหนึ่งก็ได้บางคนนะคืออัดงวดเฉินด้วยสกเยิงสกเยิงแต่ไปนำไปใบคายซ้ออ้อมีเลียนเนี่ยเฮ้ยไปเกี่ยวประวัตินับหายเปลี่ยนเนี่ยจนวันหนึ่งอ้อจะเปียกกระดาษแล้วบางคนเกยเกยงวดได้สกุมมันนี่เกยใบมันนี่เจ้าได้ไปนำมาเสียเลยเกยเกยใบเจ้าได้ปัญตาอัดเป็นไปนำงวดเฉินด้วยเยิงงวดจะเปียกกระดาษ งอกมวยเพียบไปแต่ให้บางคนจานามือมาไปเรื่องไอ้บางคนทำเมาไปจุโรนิยมจุโรนิยมวะจำนวนเปิดเปิดแต่บางคนพวกกองทัพแต่ใบมันนึกเจ้าละทำไมซึ่งทักกรมอายุมาเพย์ชินำตั้งอ้อเปิดใบดับใบบุญดับกันกับเรื่องอ้อไหนให้ใบมันนึกเจ้าตอนนั้นยึดทำเนื้อเรื่องไอ้บางคนก่อนทำไมวิจักเจือเอาพุ่งก่อนเดาบุญปอกโจตึกน้องเดาเถอะเอาทำเนื้อเรื่องไอ้ลวกเนื้อเรื่องไอ้ด่านใหญ่เนี่ยมันโดนปะเนี่ย อันนั้นไงยมทักจุโรนิยมไหมทำไมยกจุโรนิยมมองเปิดทางตารางยานาตรักกับมกยายจำเนียมบานงวดเต้นนั่งมองกับมกมองไงดอมติโกมาตักนั่งแต่หายมาไพ่ติโกลกลัวอัดแล้วไงนะกับงวดจวบจุรุปเต้นนั่งมองบ้านยมทักยี่สร้างมวยนั่งไอ้กุมเมียนเละขณะอักรอกอาจจะงดอักรอกนั่งกว่าอักรอกตัดเกณฑ์จังบางคนยมส้มมันเจียมมาดองเตียนนะระบบกุมมันนี่เกียร์ตู้เต้กี่ใบมันนึกเจ้าล่ะเนี่ยน้ำมาประช้างเจ้านะกุมมันนี่เกียร์ตู้เต้กี่ใบมันนึกเจ้า ให้ประเทศกันกลุ่มนี้จัดเบียดกระดาษไปพบโลกะปัญตายอัดเงินปีนาใบมันนึกเจ้าเฉินในสกมายสกมายเฉินยังเกยบังพอดหมองอันนั้นมันจะโดนยิงต้องอ้นจะนำมือละตามไงนั่นตามภูมิตามคุมนั่นไงเมภูมิเมคุมไม่มืออาจะบานไอโกมวยดัดจะไกลนั่นไงยังไปเตะเตะโตเบอร์เตะเมย์เจ้าตาจวนกายไอจะตุยงัวไปให้ไอคนจะรักเท่ากันเท่าไม่ไม่บังบอลมันเอาชาเท่าไม่ไอโกมวยมาเพย์ตามสตีลเลยมันเท่า ก่อนดักก่อนจะแก้ตึกเตะเตะเธอการมากรงใจจังไหมเวทเดียต้องออกเครียดเอาแต่การตกยัดตึกเท่าเธอประเทศการมากรติดตั้งจวนการมากรนี่ไอ้นะไอ้ก็จะรักตัดจังก็มองทำไมเขาเรียกกาประกายอังเรียกกาเขาเรียกกาต้องเปลือกเทียบปลาอัดเปลือกเต้คลายเกตหาเยิ้งโยกาเวียนบานเชิญปลาเมฆภูเมฆคมไอ้มาตัดเยิ้งนั่นนะหัวใจวันยังเรียกกาเรียกกาต้องเปลือก ไอ้ก็จะรักอักร้อยอักกว่าอักร้อยไม่ไม่บางคนอ่ะจังบ้านเมียนเป็ดล้างอย่างที่ลานตามภูมิตามคุมยังไงอันไหนอันก็เคยเขาเกตายต้องจะเกิดขวักมาจิ้นเนี่ย
bông bông squat được cơ quá ọt miên mà nung mà nẹ nà bông bông gót nèch mà lư bông nèch mà lư gót khơi như ai sắp cơm bạc giang gót nó khơi như ảnh nắp đòn mà nung quá mà nó cơ cái quá được ọc nến bà bê gót khơi như à vây nông con mà chiếc cái nào anh giang gót chóng tao nó cơ quá nó bây bạp kì ông bê ở vây để gót bàn khơi bà bê chui mà nung quá nó mà bàn đăng phòng mai ơi bông bông ơi tao nhìn dây á bông bông hơi ạc bào màu thiệt à tao nhìn thấy cái tham bông tao nhìn thấy cái dù ngon kia chặt tay bán chặt cặp liêng chặt tay bán quay bầu xuất kia thua mà bán rốt tư vinh tư mong ô lục hỏi lục nập cơ khoảng thế con con tư chạc dương vinh nè bùa dương mẹ rộng chẳng đáy bằng bồn á dây thì mùi bây giờ rất mai dù chóng xa ruộng tư chạc vinh các con tư chạc vinh con nập cơ khoảng thế con dây cán thế con bà hê bà ông mà chá nó bột ra đò chân nào mày nó chui phong bà ông chui anh nắng nắng chui xam tất cả thì mà chui mà bà ông chui mà bác cứ lắc nào mà bác bị cái ấy anh chẳng có thiết tới ông đang ngủ hấp ấy bà ông mà chạm bông ôn nữa nè cha bị muốn bán hà sắp bầy cái ấy nó kìa sẽ ấy đúng không cha ta lấy nơi bị cái ấy thà nặng khối ai thì hiện bác cứ lắc nào mà bán cái ấy thiết á bộ dơ cái kia tầm bóng chắc con ta chạm với con ta họ xin bán ấy giống nên là con quạt với con ta ta chạm với ca tê cái rực như cái quạt đúng không con ô bà ăn này bà ăn ta đáp cái điên sân tơi mà chạm lấy chạm ạ nó mát chạm vì này cháy thà khó thà trân tắp kia dân tâu thế tắp thì ấy đấy tắp bàn tì đấy nhóm thắp tích cái chai bia đúng không ạ tích cái chân đông kia chai bia tích mau mình toàn kê tập bò lên vô mấy cơ mình tắp dân tâu tích cái chân đông kia chai bia giờ cái kia xua ta chai vậy ná những chai các bạn thì anh ăn lư đá cả nắng bắn anh sợ ớt anh ạ vô bài vì máu tành chất chất tốc vì mến á ui anh sợ tài tài ui anh ạ bán tật tầm kê cả nắng anh lư cao cao tài tài kê chai bia đúng không ạ tích cái chai bia bằng ổn anh có đọc nặng nâng bọn phổ nè tớ là nhà nà tớ lạnh chú rốt ngục mất á nà bọn phổ chú nón bờ bột á hẹn ấy bằng bờ bột á kê mình ao anh dây kia bọn phổ tùm cái bài kia thì bao dây kia nè tì bố anh dây kia nơi về bài cầm nết bài tình nha mình đăng ca bích rô vị thi làm bây rơ bầm rạc bàn chân bờ bột kê chân vị thiên ca thà tụ bây dương tùm cái bài kia cái đói mình ao anh dây kia tì dục á đây bà bốn á dây kia nông tía sạch sạch kia nè lại cái lún cơm chép tắp á hết ấy mà kiếm chọn ở dương vậy kìa buồn dây bị bay cầm nứt à lấy cái đôi kia đây dương mà chung kia chẳng nó bằng ổn bằng ổn nên thua cái ba mũi nè tắp á mệt châu được sâu lên nè tắp tới bây giờ nè khơi tới bằng giờ nè thôi hai nó mới bắn khai tắp lăng mà lại anh tắp ấy vì châu được sâu lên giờ mất nữa tất cái chai kia kia nữa tắp sân tâu mà chắc lấy dùm chọn cái bèm bó tắp sân tâu thuộc tới chậm chất tiết dương nên các bạn muối mình tập hồ cho được sợ tê sọc ngay mình chạm bắt kê luôn không chắc mình ao dương tập như thế dương nên bây mình chọn tập đó luôn dương tầm mòn à dương mình chọn tập nâng á bạn chỉ dương nên cầm nứt thamay thamay dương nên tầm nó sai thả chọn đó sai và tê tam là biết ni là biết nụ dây tập như bạn bắt bạn chuột một nìa tìm rút bà chìa bà rốt có chọn tập đó bên chắc bị thiên ca bỏ dương cái trời ca cho ruộng tì quát ấp ác vừa ở bàn tâm rạch tôi ấy cũng còn ấp đạp dương thòn việc trấu nâng buộc cô mình đi bà đòi buộc cô mình đi kìm chóng áo tạch chê như thế cũng là dương bài bà nhà thấy kìa cái đau bà quân tập sái xe ta mà chậm hiên nâng mòn xe ta mà chậm hiên áo sắp ta mà khang nâng mòn kìa miên trức lấy thầm mà chết thốt mà đoan viên mình chưa thốt tiệt thốt mà đoan viên mình chưa thốt tiệt thốt thốt hoàng ngái cũng là việc chưa đây bà hai nâng Việt Nam nó bằng ổn không ai dương á mà tô chắc tốc chiến là trời xua bút nè nhạc là hai cái dây là hồ tập này tiết nè con anh á bà thơ tập thắng á anh nơi rọt cao nè bà vô bà đây vô bà quân cho mùi áo xa khẳng cao nông á anh cắt cao cháu nè miền nơi đặt khám ai dương á bà tốc chất là xa mùi nâng tê bân tay kịp xa ai qua ra miền mà chậm hiến hoàng ngãi đặt là mà chậm hiến mà chậm hiến mà chậm hiến mà chậm hiến luôn anh nói lên ập á là hồ tập dây thầm mà chết bàn vốn mà cục khôn và tiết là tầm mòn hả đặt ai có ta chôn băng mà chậm hiến nâng ta ấy có ta chôn mà rất vô anh em sai sách mà đánh từ tay cô mình đi từ ao tắp tập qua ra biên mà chậm hiền ba biên mình chưa ngày năng tết ai đang phụ tiền sai đang phụ tiền sai đang phụ tiền dù ta biết quân ta chưa đây à rương mình xăm hết mình xăm phớ cả đời chơi tân dây đó ta dù biết quân ta chưa đây à lấy bắt ở linh mà ôn mà à cầm hắn phụ xa năng à linh như loạt ở hắn lấy một cái bị mốn á không ai dưỡng ao ta lừa kháng cáo nâng á bán đấy nằm bằng ổn kê thơ toàn ải tới chết qua mặt đà mà nơi các bác gia dương là lớn qua mặt đà thầm ai lên nên cầm hăng miên ấy mau bị ấy
anh nâng sai qua rồi miệng mà chậm hiền. Đã ai đã tiệt. Ngày nào có bác lãng bờ mẹ ra, Hãy cá tình chất muốn anh nâng nà. Đã hoa ngày. Miệng cái nạc bạc nà, kẻ ai bị cái nạc bạc bị chia chút. Cái ai mà nào hoa ngày. Cái co sang là liên, cái co sang mình tiết phật. À chọa hãy hoa ngày. À chọa cái lây. Không chọa với anh tê. Phải tiêm bằng chăm. Hôm nay là ngôn viên mình nghe chăm. Mày chọa đã cái lây. Bờ mẹ ra anh nâng nà. Xua ta chắc á. Cái vì cái nạc bà bà chia chân á, vì nó có sáng cho nó, có sáng cho là điền. Chọa ác lấy cái chân á, hơi quạt tao cho từng gì á. Hơi đập với dân trong chọa mà chỉ hiền đấy. Đàm bây ác quạt cho ta kích cho ta bị chân á, kế bật là vô dân sập. Việc xóm nâng bà chia bọt áp trong sát áp chết, vì thử cái nhìn măng đó mà. Chân bàn nghiên bê khá lăng á bọn bồn. Sân xa rôn á bọn bồn, sân xa rôn. Ta con ta chạy với con ta rô xin mà nế sọc nế. Nó cô quạt thì con ta. Cũng tôi chấp tôi khá mấy con ta. Nó cô quạt thì sọc ở kia luôn nơi chú mùi kia kia nông ta. Sất ta miên à rộp chân nha bác ồn. Bên nó sừng ngay với ọt miên con. Miên bà phút nha chạy. Cô miên bà phút miên con. Bác ạ mà nô xin chết nà bà phút con tiếng nha chụp ra mà ta. Ta phê dương chất bi rương. Thà ta mà nô càng ngọc đàm bày ở vậy. Mà dương càng mà hơi ta dương ra vừa vậy. Vì cha nà dù dù tới. Bạn dương miên cầm lắng vừa rương nâng. Đua dương vô thập bật càng mà hơi. Ất bán vừa rương ná để dương vô thật râm trời. Miên à rộp tha. Viên cứ chết tuân nó càng mùi xâm rạp chì vật. Tăng rương bất mùi. Nói thay như vậy bàn. Thả bệnh đô chì miên tuân nó càng mùi. Tăng ta lục tá thên xì ba dục. Mà nương tăng thông kì ngon nên ta chưa lục tá thên. Ai tăng ta lục tá thên bào. Hứa đá như vậy bàn. Dù dù tất nhiên rộp tha anh càng có đôi rộng cằm. Rộng cằm nàng à tăng rương bất hùi dây càng bệnh thùng anh ngọt. Còn nó dù dù trong chọc chanh là cơ khoát đấy. Còn về lại bán. Nè bông bố nè khám ai dương là hôn tạo sắp ngay cưng chẳng á. Thì nhóm tha mà chạc lại. Đập sân tư. Nghiệt của các bạn mua thì chà nà khơi. Thà vì mình trầm trời dê chạm lại mà to và. Kháng tay tỏ ấp sạc luôn hết đắng nâng. Kháng tay mình tên mong bông bốn. Bố mình sạc phong mấy cục đắng. Nhóm chứ ngô. Anh nâng kia hào ri nhẹ chè ai. Bất lâu chè nè mong. Có bê càng dương vinh. Mên thuốc mà đón á. Kê mình chưa phụ tiệt. Thuốc mà đón kê mình chưa phụ tiệt đi. Dương ao cầm nất ao tua sầm nặng. Đầm bây ơi bằng ôn dân tật ra đi bây giờ nà. Nhưng đại hai quạt mà chưa đấy. Bất miệng bê khá là bằng ôn. Miệng à rõm thả đôi chạc chất lực bà tía. Cái đá chạc chất lực bà tía. Nhưng bà tư đây tôi cùng mình đi tới. Chạc mập tơ mình sẽ tất. Chạc mập tơ tiệt. Chạc mập tơ mình sẽ tất. Chạc mập tơ tiệt. Chạc mập tơ mình sẽ tất. Chạc mập tơ tiệt. Ba kê thuê anh chân á. Xong tà bàn tầm rạch tầng ôn nà bằng ôn. Mai bà bút á. Cô chạc lực bà. Bây đá khmê rồi bà ông tòa trạc đăng bạc ấy. Chạc mập tơ hơn chô. Chạm mập tơ tiệt mới. Chạm mập tơ hơn chỗ chạm mập tơ tiệt mới. Bất nhiên nhạc lạc chạm mà rồi tớ nó tơ rùi chạm. Rất ta mà thầm phút lục đăng chẳng á. Bạn rút cháu là phút cái mấy luôn ảnh. Bởi lục đăng thầm mập tơ mình chỗ. Mập tơ một là chỗ mà lục này chạm mập tơ lại. Chạm mập tơ mình sẽ tắt cái bà tía. Chạm mập tơ tiệt. Chạm mập tơ mình sẽ tắt chạm mập tơ tiệt. Chạm mập tơ mình sẽ tắt chạm mập bao tiệt mới. Chạm mập bao mình sẽ tắt chạm mập tên tiệt mới. Chạm dù dù tớ. Tía bạn tắt mập lốc hai lên bà đào. Mình sẽ tắt cái này. Anh dây. Vì rương nà bông ổn nà bông ổn. Cầm mẹ phải tham bơ nà bông ổn. Công dây thả rộng cằn rộng anh chông. Cầm mẹ nó phải mà tham bơ. Ta mình toàn khó mình toàn thở anh. Thế nhưng mà đang cầm mẹ anh phóng nhầm đang à. Cầm mẹ. Cầm mẹ cái mắm của anh ấy tí tí mắm mòn. Anh đang ngọp à nha. À lại anh dây mẹ tết qua tới hai tất bài anh liên mà khóc mình thở. Dương dây bây rương thả nè bông ổn à. Cho ruộm cho mỗi năng này vừa bài á. Cho ruộm tam là biết ọt dồn á. Thế cái trai ca bông ổn á. Cái hai bông ổn là cho ruộm à. Cái hai bông ổn là bọt nào rồi à. Cái mà chua bông ổn à. Ta bông ổn ọt dồn á. Thế cái thờ ca bông ổn cái mà rô bông ổn. Thế cái ọt thờ ca cái bọt chào. Bông ổn mơn xôm mực. Lạc chế nhá về cái thờ ca cái bệnh gì à. Thế cái ọt thờ ca cái bọt chào là. Đăng à chạc tắc lực bà kia chạy vô vô. Tia bán tắc mặt lọc hai liên con dây thầm à chạy. Tất cả những cái bộ hai cái quạt trò này, cái quạt trò tới. Hãy cho anh xóm những cái gió tới này. Xóm cái gì? Ủa cái gì cho tất cả những vua càng ánh. Ủa anh chứa là anh thương lạc chê chứ. Bất ôn giả nà mớ. Anh ta dạy nhạc quốc. Quạt hai lên cho là hốt chứ. Quạt hai lên mà là hốt. Thế đó bây giờ dối ta con. Thế thì với con là cơ quạt thì con ta. Dương chăng chuối kê. Kê mình vua thì con ta. Hiệp trăm mấy bạn cùng tôi chết nà con. Cùng dọa tất cả những cái tầng. Thế là cơ quạt thì con. Nhóm mắt sắp ngay á bông ổn. Thơ ca mùi bà chìa bọt khả dù dù tư. Sân sọc chó. Mơ dù dù tư ta. Ô bồn này con ta. Thật chạc dương bênh nhờ cầu khóa đi con. Chí lán tì mặc lại anh tư mặc lại. Đá tì mặc lại anh tư mặc lại. Mơ sọc chọc tử. Bà chìa bọt khả mái tăng ruồn nơi nông khan ấy phong. Đôi Margaret Thatcher hành con quật. Margaret Thatcher ạ tay tác nì dù đoàn bàn trái. Bỏ bà tê ông lì. Trái. Quát chìa nì dù đoàn bàn trái bỏ bà tê ông lì.
Nó bị quát cáo đã chậm ngư ta sai ta xa tử. Quát lên trong trăm ấy thằng ơ. Thôi con sẽ quát nợ thay ta xa quát rồi ngày. Ất quát đốt, Ất quát chào em chè. Giấy ra tập biết. Ngay cơ lắm. Quát vậy thằng. Hô vô khả áo vô ấy mà ôi mai. Ôi bình nhập. Lúc này dụ đoạn mặt trái nó mà chạm cho nhóm. Lúc mà thiết nghe thập tay Ảm Rích mà chạm cho nhóm. Nhóm liên bẹc áo bình nhập cái chạm cho nhóm. Quát quế nhé nè. Có bê cái xua con quát hà. Ta nhẹ miên Ả Rồng giang mạch. Nơi bê đã nhẹ miên mặt đài muối. Đã miên lẹ cả nạ bạc nâng. Quát dây thà. Nhóm ọt trong dây thì cá chí chạm. Vân tay nhóm á. Ôi lúc nhẹ thằng ọt nha sầm mai tích mơ. Mai nhóm quát ở toàn sạp tỉ. Nơi mốc nhóm nâng. Vân tốt nơi thang bì tênh nha. Ta bóng ôn dưa bị Ả Rồng nâng ọt. Mai kế sạp tạc bạc ơi. Kê dùm sần áo sần ọt. Bạn nằm bài nhớ mà toàn xa lạp ấy nâng côi tôi một nì rộp cho nà mày. Bạn đôi nơi phục bì tên kì nìa. Bọn bọn dưa bì Ả Rồng nhầm ọt. Nè, nhóm mùi bì chìa rộp cho mày chẳng mày mong bổn. Đôi nơi thát bì tên kìa chẳng. Gọt là khơi ai nếp rung. Gọt như côi xa lăng mà bì chẳng ngài nè. À nâng chứ nó ạp tốt à. Xa lăng mà đang gọt kịch ấy. Xăng xí sách ai mong bổn. Ai chọc phép gọt tập hẹp cả. Khơi nó tắc mốc gọt chẳng rơ rung. ខ្ញុំបានសម្លឹងទៅកាន់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរដែលគាត់កំពុងតែប្រកាន់ជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ពេលដែលខ្ញុំមើលទៅកាន់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរដែលគាត់កំពុងតែប្រកាន់ជីវិតរស់នៅរបស់គាត់ប្រចាំថ្ងៃទាំងការរកស៊ីរបស់គាត់ទាំងការធ្វើបុណ្យទានរបស់គាត់ទាំងកិច្ចការទាក់ទងជាមួយនឹងនយោបាយរបស់គាត់ខ្ញុំមើលយូរៗទៅសឹងប្រើពាក្យថា មើលទៅប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរដូចមើលទៅនគរខ្វាក់អញ្ចឹងបងប្អូនខ្ញុំជិះឡានទៅមើលប្រជាប្រដ្ឋតាមភូមិដែលគាត់រស់នៅមើលរបៀបធ្វើបុណ្យធ្វើទានរបស់គាត់និយាយរួមគឺសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ពេលខ្ញុំជិះឡានកាត់ពីភូមិមួយទៅភូមិមួយហើយពេលដែលខ្ញុំចុះដើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយរួមទាំងវេទិកាសាធារណៈរបស់យើងនឹងផងខ្ញុំទទួលអារម្មណ៍ថា ហាក់បីដូចជាខ្ញុំដើរក្នុងនគរខ្វាក់អញ្ចឹងដឹងគេកំពុងធ្វើអីផងឃើញគេរស់នៅតាមទម្លាប់ចាស់ពីដូនពីតាគេមកធ្វើអញ្ចឹងគេធ្វើអញ្ចឹងទៅរួចហើយយើងចង់ប្រាប់គេអំពីអ្វីដែលយើងបានពិចារណាយើងចង់ប្រាប់ទៅកាន់គាត់មើលមុខគ្នាភ្លឺភ្លឺប៉ុន្តែហាក់បីដូចជាមានរបាំងមួយដែលយើងមិនអាចនិយាយគ្នាតាមបានទាល់សោះខ្មែរយើងមានលក្ខណៈចម្លែកហើយដែលជាលក្ខណៈអាក្រក់ដាច់ដោយឡែកហើយ អាក្រក់ខ្លាំងជាងគេមកពិភពលោកនឹងអត់មានអាណាក្រក់ដល់គឺរឿងជ្រុលនិយមអាជ្រុលនិយមនឹងខ្មែរយើងគ្មានទីណាជ្រុលដូចទេបើថាសម្លាញ់ស្ដាញ់ងាប់នៅនឹងហ្មងបើថាស្អប់នឹងស្អប់និយាយតាមគ្នាមិនបានហ្មងខកដោយត្រូវដោយលក្ខណៈមួយដែលជារូបភាពឲ្យយើងពណ៌ត្រូវថាខ្មែរយើងមានលក្ខណៈអាក្រក់ខុសគេនឹងគឺរឿងជ្រុលនិយមនឹងរូបភាពដែលយើងអាចសម្គាល់បានគឺ จำนวนปอบปอดงวบออฟฟิเลียนเนี่ยกุมมันนี่นะบางคนเท่าโจมเอาประตอกระตุยขณีอ๋อจะแปะกระดาษไปพบโลกนะกุมมันนี่เนาะรีกในไอโซเวียตเนาะมันเกะรู้จักจะรีกในประตอเมาอ๋อจะแปะกระดาษไปพบโลกเกะกันระบบกุมมันนี่ได้ระบบกุมมันนี่เจียตู้เต้นะบางคนเวียดใต้ตะไบมันนึกเจ้าอย่างไงที่พวกเจียตื้อใส่บะเกงจังเกะท่าจ้องสำรักปัดทบบมน้องได้เจียพอดไปยาวระบบมนุษย์เจริญโดยจะไหน បើមានមនុស្សតែទួចមកស្ទះដំណើរការរបស់យើងដើម្បីសម្រេចផលប្រយោជន៍របស់មនុស្សច្រើនគ្នាសម្រាប់ជាវិធានការមួយខានមិនបានទេហើយទៅពីណាមករាំងស្ទះកិច្ចការរបស់យើងដើម្បីសម្រេចវត្ថុបំណងដើម្បីប្រយោជន៍មនុស្សទាំងអស់គ្នាពីណាមកស្ទះ
công của vật tư sản nâng công của vật tư sản nâng cân mà chân tư sai của mình đi kê miên vị thiên ca muối đã kết ra khai chi vị thiên ca ruộng rồi bảo lập thị nâng nẹ na muối mà xe cho nà rồi bảo kê ca sầm lạc ca cầm chặt chào cứ chi vị thiên ca đại mình ai vọt bán cái nông rồi bóng của mình đi rồi bà tê tầng ơ đã cân lập thị của mình đi cứ kết vừa bạc nâng bánh ta tu bay kết vừa bạc nâng cả đôi vòng ổn á cứ ấp ngót chớn đôi sọc dưỡng sọc dưỡng ta bay năm và bay khai xó ốc mi liên nhé thôi bây giờ bà rõ nó phải bây liên nhé trên hoàn nâng ốc chết tiệt cái đá là bông ổn kê kê ngọt đây sọc cùng mình đi kì vay mình đi chào đây vì nam bà xe lên kê kì vay chào đây bánh ta ấp viên vì nàng ngọt chớn đôi dưỡng ngọt chết tiệt cái đá ngọt mối phía bay ra hết bông ổn chà nàng mực mau vì rừng ấy bông ổn à mau vì chua đi dung châm ngon bơ bơ ta bông ổn buộc con tuốt để vay mình đi chào lắm Cảm ơn, sân thác rôm, ai dụng mà phải chứ nằm tầng ốc. Bên bay đọc, bay buôn đọc, gắn gặp lương ốc đấy, hay bay mà nữ chào. Mà nâng dịch khăn cái này rừng ấy bằng ôn con cảm ơn. Vì chặt chứa bao phung cô đầu, vượt bọc cho tức nông đầu tầng. Hãy khăn cái này rừng ấy, luộc cái này rừng ấy, đàn dây cái này mà đọc đó nè. Anh nâng ấy nhầm thác chứa đi dùng á. Cảm ơn ai dụng chứa đi dùng mong. Vừa thật là nhà nó sẽ đánh cắp mốc dây tăng em bà này. Ngoát lên nâng mong, cắp mốc mong á. Đông đi cô mà tất nâng bà hai mà phay đi cô. Của anh láng á, cắt ngọt, chọc chút nâng nâng mỏng. Bạn nhầm thay gì, sang mùi nâng, ấy có miên lẹ khả năng ạc rộn. Ai chẳng ngọt ạc rộn, nó quả ạc rộn, tách kênh chắc bằng phổn. Nhóm xong mình chạm ở đoàn tiên nè. Rồi bóp của mình đi, chìa tu tới kì vay mình đi chào lại. Nhẹ nà mau phải tháng cho nà của mình đi. Chìa tu tới kì vay mình đi chào. Hai bà tê canh của mình đi, chất tiệt đào bị phục lộc á. Bên tay ấp miên phì nà vay mình đi chào trở nên sọt cơ mái. Sọt cơ mái trở anh đang mình chơi thì dùng bông ôn cho nam mưa là tam ngày nè tam thùng tam khung nè mê phum mê khung ai mưa ao cho bán ai cô môi đạn cho cái nè chơi bị tê tơ đỏ mơ tầm mê cho ta chuẩn cái anh cho tôi ngọt hơi ấy cô chờ rất thao cái thao mày mày bông ôn mình ao thắt thao mấy ai cô môi mà thay tam cái gì nữa mình thao còn đặt đặt vô cho cái tích tê tơ tôi thơ ca mà co rung chạy như thế này quên tầm nia tầm ốc kia ao đặt cái tục chất tích thao thơ và thiên ca mà co tích tăng chọn ca mà co như ai nữa ý ấy có chả rất là chắc nó mất mẹ thôi liên ca và cái càng liên ca thôi liên ca ta phải lừa tiếp ba ớt phải lừa đi khai cái thao dương vô ca về màn trơn ba mê phu mê cô mấy mà sạp dương nữa nghe quên ta quên như liên ca ta phải lừa ấy có chả rất ác rõ ác quá rõ mẹ mẹ mong ốn à chắc bắt điên bê lăng nhóm chi lan tam khung nhóm thầy anh ơi anh chất khơi khó kê tại tôi được câu khoát mà chứ nè bông ôn squad được cơm khóa ọt nghiên mà nung mà nhẹ nà bông ổn gót nạch mà lư gót nạch mà lư gót khơi ai ai sắp cơm bạc giang gót nó khơi ảnh nắp đo mà nung khóa mà nó cơ cái khóa được ọt nến mà bê gót khơi à vay nông thoa mà chiếc cái nàm giang chân gót chóng tao nó cơm khóa nằm bây bạp kê ẩm bê à vay để gót bàn khơi làm bây chui mà nung khóa nằm bàn tâm thòm mai ơi bông ổn ơi tao nì dây á bông ổn hơi ạc bào màu thiệt à tao nì đây cái thảm bóng tao đâu cái thảm bóng dù non kia chặt tay bán ra cặp liêng chặt tay bán quay bao suất kia đó mà bán luôn từ bên từ mỏng ô lục hỏi lục nực cơ khoác cái con con nực chặt dơ bên nét bùa dơ mẹ rộng chân đáy bằng bồn á dây cho bôi bên chiếc rắc mai dù chóng xà ruộng nực chặt bên bác con nực chặt bên con nực cơ khoác cái con dây cán cái con bà hai bà ông mà chá nó bột ra đỏ chân nào mày nó chui phong bà ông chui anh nắng nó chui xam tất cả ấy mà chui mà bà con chui mà bán từ lắc nào mà bán bì cả ấy anh chẳng có tiền tới không thằng ngủ á bà ông mà chả bông ồn nữa nè cha bị muốn bán hà sao bà mày cả ấy nó kìa sợ ấy đúng không cha ta lấy nơi bì cả ấy thà nát khối ai thể hiện bán từ lắc nhỏ mà bán cả ấy tiền á bộ dương cách nghe tầm mong tắt con tất giang với con ta họ xin bán ấy giọt nên là con quả với con ta tất giang với ca tê cái rực nghe kê quả đúng không con ô bà ăn này bà ăn ta đáp cái điên sân tơi mà chả lấy chăm ạ nó mát chăm vi để cháy thật khó thật trân đắp cái nia sân tâu thế đắp cái ấy đấy đắp bàn xì đấy nhóm thắt tích cái chai bia nung à tích cái chai đông nia chai bia tích mau mình toàn kê tập bò lên vô mấy cái mình đắp sân tâu tích cái chai đông nia chai bia giờ ta cái xua ta chai vậy nè những chai các bạn thì ăn lư đá cả nắng bắn anh sợ ăn nhạt vô bài vì máu tành chất chất tốc vì mến nè ui anh tài tài ui anh bán ta sang kê cá nắng anh lư cao cao này à kê chai bia nung à tích cái chai bia bằng ổn ý anh có đọc nặng nâng bóng ổn á sẽ là nhà nà sẽ là chú rút ngốc vắng á bóng ổn chú nón bờ bột á hẹn ấy bằng bờ bột á kê mình ôi anh dậy cái nha bóng ổn xung cái bài cái nha cái bao dậy cái nha
tiếc đứa anh dây kinh nhân về bài cầm nết bài tập nha mình đăng ca bích rô vị thí làm bay rơ bầm rạc bàn chân bơ bớt kia chân vị thiên ca thà tôi bay dân stung cái bài kinh nhân cái đói mình ăn dây kinh tê dục dục bắp đây bà bốn á dây kinh nhân cái nông tia sập sập cái nhân à lại cái lún cơm tia tắp á thay nãy bác em cho ngài dân dây kinh nhân buôn dây về bài cầm nết à lấy cái đói kinh nhân đây dương bà chung kinh nhân chân nó bằng ổn bằng ổn nên thua cái bà mũi nè đập em đến châu được sao lên nè đập tới bây giờ nè khơi đập tới bằng giờ nè thôi hai đập mấy bác khai đập lăng mà lại anh đập ấy anh đập ấy chỉ châu được sao lên giờ mất nữa tất cái trái mía kia nữa đập sân tư mà chặt lấy nhung chọn cái bèm bó đập sân tư thuộc tới chậm chất tiết dương nên cái ba muối mà đập hồ châu được sao tê sọc ngay mình chậm bách kê luôn khom tiết mình ao dương đập kia tê dương nó bia mình chọn đập đập luôn dương tầm mòn ai dân mình chọn tập nâng á ban cho dân miên cầm nứt thamay thamay dân miên tầm nó sai ta chọn đó sai bật tê tam là biết ni là biết nụ dây tắc nha bán ọc bán chuột một cái nha tìm rút bật chế bà rốt gọt chọn tập sau bên chân vị thiên ca bỏ dân cái trời ca châu ruông bị quất ọc ác vơ ở bán tầm rạch tôi ấy cũng còn ọc tập dân thòn việc trớ nâng phụ công mình đi bà đòi phụ công mình đi kìm chọn áo tạch chê kinh tế phục lạc dân bạch bà nhà thấy việc đau bà quân tập sai xét ta mà chậm hiền nâng mọn xét ta mà chậm hiền ao sắp ta mà khang nâng mọn kê miên trức lấy thầm mà chết phút mà đoan viên mình chưa phút tiết phút mà đoan viên mình chưa phút tiết phút phút hoàng ngái cũng tại vì chưa đây bà hai nâng Việt Nam nó bằng ổn không ai dưỡng á mà tô chắc tốc chiến tập trời xua bút nè nhạc lá cái gì là hồ tập bà này tiết con anh á bà thơ tập thân á anh nơi rọt cao nè bà vô bà đây vô bà quân cho mùi áo xa kháng cao nông á anh cắt cao cháu nè miền nơi đặc mai dương á mình tốt chất là xa mùi nâng tê bên tay kịp sai qua là miền mà chẳng hiền hoa ngại tặng là mà chẳng hiền mà chẳng hiền mà chẳng hiền mà hiền luôn anh nói lên ập á là hôm đó vậy thầm mà chẳng bàn dương mà cục thường mà tiếc hết tên là o tầm mòn hả ta ai có ta chôn mong mà chẳng hiền nâng ta ai có ta chôn mong rất vô anh nam sai xế mà lại tư tay cô mình đi tư ao sắp ta qua là miền mà chẳng hiền ba miền mình chưa ngay nâng tê ta ai đáng phụ tiền ta ai đáng phụ tiền ta ai đáng phụ tiền dù dù ta việt quân ta chưa đi à rương mình xăm hát mình xăm phớt cả đời chết tên dây đó ta dù dù việt quân ta chưa đi à lấy bắt ở linh mà bôn mà mượn à cầm hăng bôi xa nâng à linh loạt ở hát lấy ngân ca bị mốn á không ai dưỡng ao ta lưu kháng cáo nâng á bán đến năm bà bôn kê thơ con ảnh tới chết qua mặt à mà nơi các bác gia dưỡng là lấy qua mặt à không ai lên nâng cầm hăng miệng ấy ra mau bị ấy ảnh nâng sai qua ra miệng mà chẳng hiếng đại ngày nào các bạn lang bơ mẹ ra ngày nào các bạn lang bơ mẹ ra hãy cá bị chặt muốn hãy nơi nà tặng hoàng ngày miền cái nạp bạn na kẻ bị cái nạp bạn bị chia chốn cái ao nào hoàng ngày cái co sang ra liền cái co sang mình tin phật chọn hãy hoàng ngày hãy chọn cây cây cùng chọn về anh tê phải biết mình chăm cùng nên là ngon về mình nghe chăm mới chọn đặt cây cây bơ mẹ ra nơi nà suốt là chắc á kẻ bị cái nạp bạn bị chia chốn á bị nát co sang nó co sang ra liền chọn cây cây chắc á hãy quạt tàu cho từng gì á thôi đập bây giờ chọn chọn mà chỉ hiện đấy làm bây giờ quan do tự cất do tự bị chán á kể bắt đầu vô dương sập việc xóm nâng bây giờ rồi ấp chọn sập chết về thời kia măng rồi mà chân tan nhiên bê thala nó bong bồn sân xa rồi nó bong bồn sân xa rồi các con tự nhà với con ta rồi xin mang đi sập đi nó co quạt thì con ta cũng tôi chấp tôi thala thì con ta nó co quạt thì tôi có chơi luôn nơi chỉ mua kia kia chúng ta sân ta biết là rộng chân